Ndabaramukije mwese muri ko murakurikira amakuru mu kirundi twabateguriye ku televiziyo Renaissance amakuru kuri no munsi wa gatatu igenekerezo rya 9 Kigarama mwaka wa 2020 ayo twabatorokanije nayahagaze ku nkuru zikurikira. Inama nkuru y'umutekano ya ONU yategerezwa kubandanya ikurikiranira hafi bijanye niho nyangwa y'agatekazi na muntu mu Burundi hamwe n'ibijanye n'ubutungane hakamu gategwa n'ishirahamwe rihanira agatekazi na muntu kwisi Human Rights Watch. Izego hamwe n'amategeko vyashizweho na leta y'u Burundi mu kugwanya igiturire ngo ni nk'ibikanganyoni niko bibonwa n'ishirahamwe gishinze kugwanya igiturire n'isisagwa ry'amatungo ya leta mu Burundi Oricome kuri no wa 9 Kigarama hamakunga himbaza umunsi mpuzamakungu hari kugwanya igiturire. Iryo shirahamwe rikanegura ku Burundi butigeze bukurikiza amasezerano y'ishirahamwe mpuzamakungu ONU yo kugwanya igiturire. Igerekezo rya 9 Kigarama hari rihuriranye kandi n'umunsi isi yose yibuka abakorezwe ko nica cyonyabwoko. Ishirahamwe ya genocide gisata cyo muri Canada riraremesha abakozwe ko niho nyabwoko mu Burundi ko bitebuka ubutugare buzoteba bukubita intaye mu gahanga abakozi ako kabikabishe. Izindi zimwe mu nkuru zigize ano makuru bukanya idonito. Ndasukwa ikaze murano makuru. Inama nkuru y'umutekano y'ONU yafashe ingingo yo gukura Burundi ku rutonde rw'ivyigwa mu gihe ikibazo c'agatekazi na muntu mu Burundi kiraje ishinga batari bake. Mu itangazo yasohowe ku munsi wa kabiri n'ishami mpuzamakungu Human Rights Watch, inama nkuru y'umutekano yategerezwa kubandanya itanga icegeranyo cerekana ingene agateka kazi na muntu kifashe, ingene abanyagihugu babayeho n'umutekano wabo, ingene wifashe biciye mu vyegeranyo vy'akarere k'ibihugu by'ibiyaga binini na Afrika yo hagati. Tubibageze mugenzi wacu Reverien Bazikamu. Mu itangazo ishyiraho mpuzamakungu rinara agateka kazi na muntu ryasohoye kuri uyu wa kabiri ryibutsa ko ikibazo c'agateka kazi na muntu kikiri kibazo nkoramutima mu Burundi. Ubwicanyi, ukunyuruza abantu no guhagarika abantu bidakurikije amategeko nivyo birangwa mu gihugu, bikaba vyerekanwa n'ivyegeranyo vy'amashirahamwe ahanira agateka kazi na muntu. Igisata cawe kijejwe agateka kazi na muntu kikaba cari giherutse kuronka icegeranyo c'umugwi wa ONU ujejwe amatohoza ku Burundi. Uyu mugwi ukaba wari warerekanye uko umwaka wa 2019 n'umwaka wa 2020 ari imyaka yaranzwe no gusinzikaza agateka kazi na muntu bidasanzwe bishobora no gufatwa nk'ivyaha vy'agahomera bunwa. Human Rights Watch ikaba yibutsa ingene leta y'u Burundi atakitakoze kugira iburagize uwo mugwi kuva ushigwaho mu mwaka wa 2016. Iryo shirahamwe rikaba ribabazwa nuko ibiro vy'umunyamabanga mukuru wa ONU vyasohoye icegeranyo mu kwezi kwa Munyonyo, ariko ico cegeranyo nihagire ico kivuga ku mabi yakozwe mu kwezi kw'icumi. Ibiro vy'umunyamabanga mukuru wa ONU akaba atanico vyashikirije kubijanye nuko Uburundi bwogumizwa canke bwokugwa ku rutonde rw'ivyigwa n'inama nkuru y'umutekano ya ONU. Kubw'iryo shirahamwe kuvyasabwe n'umugwi ugira amatohoza ku Burundi nta na kimwe cigeze gikurikizwa na leta y'u Burundi. Akarorero kamwe kakaba ari uko uyo mugwi wasaba ko imbonera kure zobuzwa guhohotera abantu. Mu kwibutsa ingingo yo kuvana Uburundi mu vyigwa n'inama nkuru y'umutekano irongowe muri iki gihe n'igihugu ca Afrika y'Epfo vyarateye amakenga amashirahamwe ahanira agateka kazi na muntu, abona ko iyo ngingo ije gushigikira amabari karakogwa mu Burundi. Ariko rero iyo ngingo ikaba ari yimfata kibanza ikazoba burundu mu gihe leta y'u Burundi yoshobora gukurikiza ivyo yasabwe, ahanini bigizwe no kubahiriza agateka kazi na muntu n'igihugu kigengwa n'amategeko. Tumukengurukire Reverien Bazikamwe. Nababwiye kubona bakoze ihonyabwoko mu Burundi batigeze bahanwa, nivyo bituma n'ubu haguma hariho abagifise ako gatima. Bivugwa n'ishirahamwe ya genocide igisata cyo muri Canada kuri no genekerezo rya 9 Kigarama isi yose yariramutse yibuka abakozwe ko n'icaha cyonyabwoko. Emmanuel Nkurunziza, munyamabanga w'ishirahamwe ya genocide igisata cyo muri Canada, aboneraho kuremesha abakozwe ko n'ihonyabwoko mu Burundi ko bitebuke ubutungane buzoteba bukabakubita intaye mu gahanga. Tumukurikire. Mbere twakutse Barundi bene wacu yuko nubwo atamuntu mu Burundi arahanwa hani bitera ihonyabwoko borema kuko nta mvura idahita,
ko hariho aho bishobora gushika abantu kubera babonye yuko uwakwiciye uwakugize imfuvyi umenga kurusha inguvu umenga muri uyu mwanya nakushobora kumugira umuntu agahava yihebura. Ivyo nico ca mbere twohera kuno munsi no kuremesha abacu nabo dusangira urugamba kurwanya ihonyabwoko. Hanyuma ubwa kabiri tukibutsa abo dusangiye urugamba b'abarundi abanywanyi basanzwe n'abandi bafise amashirahamwe makuru y'ibikorwa nk'ibi vyacu canke bakwa gusa yuko iki gikorwa atari ico kwihuta, igikorwa kigoye, nico gituma mubona nubwo amasezerano yo gukinga no guhasha icaha c'ihonyabwoko amaze imyaka 72 ageze uno munsi mu bihugu bitari bike bikigoranye, ayo masezerano adashirwa mu ngiro duhereye no mu gihugu c'iwacu, bigaca rero bisaba inguvu zirengeje, bigaca bisaba kwihangana hamwe rero no gukerebuka tukabona abo duhanganye abaziga kumara abamaze abacu canke abagomba gukora umugambi nk'uwo, hanyuma tukabarereka nta kubibagirana, nta kudeha, nta kubita abanyapolitike, kuko umuntu amaze gucika uwo musangira ibya politike nta kuntu uzoca kabiri musura umwagirize yuko yakoze ihonyabwoko. Aha ndabivuze kugira ngo nibutse igituma uno munsi tugeze imyaka 24 ishanga mpuzamakungu ryaramaze gukora itohoza rikadoma ku rutoki neza umugambwe sawanya Frodebu ari nawo wavyaye CNDD-FDD gifukamye mu uno munsi kerekana ko ari iyo migwi yakoze ihonyabwoko ryo kumara abatutsi, ariko gushika no munsi bakaba atanumwe arabihanirwa. Ikindi twokongera ko kigira gatatu nuko nkuko bavuga mu Kirundi bati yakariye ntigata. Murabona yuko kubera igihugu ciganjemwe abakoze ihonyabwoko batigeze babihanirwa, n'ubu ntibahesha ahubwo bakomeza bungura ubwenge bwo gutegura ukundi borangiza ibikorwa ari batanguje. Ibiriko biraba bimaze iminsi biba si ugutegura no kubandanya ibi bintu byo guharura abantu ubwoko mu kazi no mu rudanda nk'uko byashitse ataba byakabonetse ku isi yose, aho byigeze kuba muri za Afrika y'Epfo mu gihugu kibanye cy'u Rwanda bikaba byarafuswe hose, babiteye ivyatsi mu Burundi ukamenga nivyo bigiye kurongora igihugu. Ni kubera bene gukoresha no mbere batigeze banirwa, ni kubera irishamwe mpuzamakungu ryari risanzwe ko uno munsi igihugu kwaciye imyaka 72 rishinze amasezerano yo kurandurana n'imiza kukabikabisha ryahavuye uri kubiturugo, kandi uzi ko utamana mu bukeye batakubiturugo ariho haho rero byageze igihe rikadukwegera akarambaye Burundi kwa burongowe n'abakozi b'abanyabwoko. Bitokwibagira rero bagenzi bacu bane w'ikinyamakuru Iwacu bakwije kuri uno munsi wa gatatu imisi 415 bafunzwe bakaba baciriwe munyororo wo gupfungwa imyaka 2 n'igice hamwe n'ihadaburingana n'umuriyoni umwe na sentare nkuru y'igihugu mu ntara ya Bubanza. Abamenyesha makuru bakaba bagirizwa gushaka guhungabanya umutekano w'igihugu. Ivyo mashirahamwe y'abamenyesha makuru n'abaharanira agateka na muntu biyamirije bagasaba nyabuna ko barekugwa atagisabwe. Amakuru tubandarije twabategura bandanya kuwa 9 Kigarama kuma kutasha makungara himbaza kandi n'u Burundi burimwo umunsi mpuzamakungu wo kugwanya igiturire. Icivugo catowe uyu mwaka ni dusubizeho ubuntu, shiramwe gishinze kugwanya igiturire ni sasagwa ry'amatungo ya leta Olicom rimenyesha ko Burundi butigeze bukurikiza amasezerano y'ishirahamwe mpuzamakungu yo kugwanya igiturire. Kubwa Gabriel Rufiri arongoye Olicom ngo n'inzego hamwe n'amategeko byashizeho na leta mu kugwanya igiturire bibonwa n'ishirahamwe Olicom nk'ibikanganyo. Ni kurikira Gabriel Rufiri. Twasohoye n'ivyo ugwandiko ahubwo mu rwandiko tuvuga ibintu bitari bike cyane cyane uno munsi mpuzamakungu hariho kugwanya igiturire, aho twibuka amasezerano yemejwe n'ibihugu bitari bike, mbere ubuye bikaba bigeze ku bihugu 186 bimaze kwemeza ayo masezerano yo kugwanya igiturire harimwo n'u Burundi. Ariko rero nagenda babwire yuko twebwe mu gihugu cyaho cy'u Burundi kuva ayo mateka agiyeho iyo migambi kajaho, aho kubona ko ibyo kugwanya igiturire biboneka cyane mu kino gihugu cyacu Burundi, biragaragara neza ko ahubwo abasuma, ababandi, abanyoni ari bo bafise ijambo rya mbere mu bintu byose. Ibyo bikagaragarira mu kungena amategeko yagiyeho
ni uko amategeko uhereye ku bw'izo nshingiro ukaja kwa ayo masezerano ukaja ku mategeko yo kurwanya igiturire byose bivuga yuko mu minsi 15 guhera ku mukuru w'igihugu gushitsa ku munyabigega wa komine bategezwa kuba berekanye ubutunzi bafise. Nta muntu n'umwe kuva mu 2005 arigera abazwa icaha cyo kuterekana ubutunzi bafise kandi amateka bivuga. Mu minsi 15 ntibabikora kandi n'amategeko ntabibabaza. Tukizera neza rero yuko amareta azokwikubita agashi kuko turabona neza yuko benshi babivuga n'umunwa muga kubishira mu ngiro bidashoboka. Ivyo navyo bigaca bituma igihugu kitigera gitera imbere mu kintu na kimwe, haba mu mutekano, haba mu kubaho kw'abanyagihugu, haba mu bijanye n'amabarabara, inyubako, amazu, amashure, amagara y'abantu, ibintu vyose. Ni ukuvuga igihugu kirimo n'igiturire, usanga abasuma akagwi k'abantu bakeya ari bo bitwa ko babayeho neza, muga igihugu kikaguma gihenabera. Ariko ivyo navyo nimurabizi ko atana kimwe bizana mu gatari intambara gusa. Amakuru twabateguriye arabandanya mu kanya isase. Nubabwira yuko mu mwaka wa 2014 ibiro vy'umushikizamanza wa sentare mpuzamakungu mpanavyaha yavuye ashiraho ingingo ico bise bonyene document de politique générale relatif aux crimes sexuels et à caractère sexiste. Iyo ngingo uwo mugambi wowe rero uraheza ukerekana ivyo vyaha ko bitarinda kuba ivyaha bifatiye ku gushurashuza abakenyezi gusa canke ku mibonano, ariko ni ivyaha na cane cane bijanye no gufata abantu canke ivyaha bifatiye ku gitsina. Turana n'amakuru twabateguriyeho gwaruka ngo ntirushaka gusigara inyuma mu kugwanya ihohoterwa ry'abakenyezi. Ni muri iyo ntumbero ihuriro ry'ugwaruka ruri mu buhungiro yiyemeje guhimiriza urundi gwaruka kuri ayo mabi. Intumbero ikaba ari ukumenya kuyikingira mu gutegera amategeko abakingira. Gustave Eric Hakizimana arongoye iryo huriro avuga ko vyoroshe kuvugana mu runganwe. Tumukurikire. Turabona ko hakwiye ko twebwe ubwacu duhaguruka aho kurinda ko abandi baza ngo babidukoreye tukavyikorera, kuko biroroshe yuko umuntu wenyine ubwiwe canke ko mumenyeranye kumusigurira ibintu gusuma uko haza uwundi muntu. Kuko murabona ayo mabi akorerwa umuntu ashinzwe igitsina, cyane cyane bikorerwa igitsina gore canke abakiri bato, kuko natwe wa umuhungu cyangwa umukobwa biragufata ukisana nawe wahohotewe. Birakwiye ko rero nk'abantu bari mu rungano rumwe bangana twicara, kuko twicaye hamwe tunganya imyaka cyangwa turi mu gihe kimwe biratorohera gushobora kuvuga ata kujya umunwa, hanyuma inyisho zikaba umuntu yahuye naco. Hari ico bizokungura, kuko ikintu cyane cica abantu mu kutavuga ikiri ku mutima. Kuko umuntu yagize ikibazo, hari umuntu yahuye na mugenzi wake muganirira yumva ko aruhutse ku mutima, kuko iyo abyigumijemwo bimutera ibindi bibazo byongeye kubyo yarasangana. Tuyumvira ko rero icambere hazwa guhindura ingendo, haba mu babikora nawe yumvira kubikora canke n'ababikorerwa, kuko umuntu azomenya ati imunsi ko hari abahinga mu babikorera ngo bezobereyemwo abo rero bitabaje barakubwira uburyo bashaka gufasha. Tuyumvira ko rero cyane cyane mu dukora nabo mu bakiri bato bizobaha ububasha bwo kumenya naho bane iki kibazo nzocita gute, ko wumvise ko hari umuntu afatwa ku nguvu mugabo kure buryo bwishi bw'uko bikorwa yaja kwitwara ntabivuge neza, bigatuma ivyo yakorewe bitagira insiguro, ugasanga aburemwe ukoreye. Ibikorwa rero bihuriro ry'ugwaruka ruri mu buhungiro bijanye n'imisi 16 yahariwe kugwanya ihohoterwa ry'abakenyezi. Hanze y'Uburundi tubanariza n'amakuru mu Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mishamirano yaradutse kuva ku munsi wa mbere mu ngoro y'inama nshingamateka Kinshasa ni muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, inyuma y'ingingo yafashwe n'umukuru w'ico gihugu, ingingo ihagarika bikorwa vy'urunanirwa abashingwa amateka bagizwe n'abayoboke ba Joseph Kabila yahoze arongoye ico gihugu. Ku bw'urunani FCC ngo ingingo zafashwe n'umukuru w'igihugu zihonyanga ibwirizwa shingiro. Tubibaze Denis Ndayikengurukiye.
Vyose vyatanguye ku munsi w'Imana umukuru w'igihugu ca Republika iharanira intwaro rusangi amaze kumenyesha ko hakuweho urunani FCC gwegukira uwahoze arongoye igihugu ca Kongo Joseph Kabila n'urunani kashi gwegukira umukuru w'igihugu mushasha Felix Tshisekedi. Uyu amaze imyaka 2 ashitse ku butegetsi arondera gukuraho ibibazo biri hagati y'ugo runani. Imishamirano kuri uyu wa kabiri ikaba yabaye itoroshe kuri izo mpande zibiri mu ngoro y'amakoraniro yitiriwe umunyagihugu ariyo cicaro gikuru c'inama nshingamateka. Felix Tshisekedi yarayashikirije ijambo rimenyesha ko ugo runani rukuweho hamwe n'igenwa ry'umuntu ajejwe kurondera gushasha igitigiri c'abashingamateka bakwiye kugira ugo rwego rushobore gusasa bita informateur chargé d'identifier la nouvelle majorité parlementaire mu gifaransa. Abayoboke ba Felix Tshisekedi bakaba bari baje no kugondoza urongo inama nshingamateka kugira yemere kutarongora amakoraniro, ubona ko hari n'urwandiko rwaza rwatewe ko umukono rumusaba gutanga imihoho. Naho habaye iyo mishamirano igitigiri c'abashigikiye Felix Tshisekedi cari cakwiye. Abashingamateka 279 ku 500 bakaba bari bitavye mu ngoro y'amakoraniro. Uwo mutekano muke rero urangwa mu gihugu ca Kongo ukaba watumye ibiro vya ONU mu gisata c'agateka kazina muntu biyamiriza bivuye inyuma ako kajagari kabereye mu nyumakwa no mu micungararo z'ingoro y'abashingamateka yitiriwe umunyagihugu. Ivyo bikaba binyuranye n'ivy'abanyagihugu bifuza mu ntwaro rusangi. Dirinda ikengurukiye nawe nyene tumukengurukire. Muri Leta Zunze za Amerika ivyizigiro Donald Trump yarasigaranye vyaheze. Senare ntayinyuzwa ya Amerika yanse kwemeza kw'ibirego vyatanzwe n'abarepublicain muri leta ya Pennsylvania bifise ishingiro. Trump n'abamushigikiye bari basavye ko amajwi arenga miliyoni 2 afutwa muri iyo leta iri muzikomeye mu majwi. Twibutse ko Trump yari yitwaye mu bice vyinshi vy'igihugu vya Amerika avuga ko amatora yabaye itariki 3 munyonyo yibwe. Urero akaba ata nzitizi isigaye kugira umudemokrate Joe Biden azokwimikwe mu mabanga y'umukuru w'igihugu kwigerekezo rya 2020 mwaka uza. Narera makuru twabategura kuri no munsi wa gatatu tuyasozera ndabashimwe mwese mwafashe umwanya kudukurikira na ubutaha.